Dɔm alë ba lueel kɛm ke dhianë. Dɔm tïŋ cï many ayiŋ, wa cï many ayiŋ, wul ajuɔŋ ëbɛ̈n. Ajuɔŋ ëbɛ̈n. Tik meth. Ajuɔŋ ëbɛ̈n. Raan ëbɛ̈n. Ajuɔŋ ëbɛ̈n. Tui ëbɛ̈n. Ajuɔŋ ëbɛ̈n. Awën bï Bor. Ajuɔŋ ëbɛ̈n. Awaja. Ajuɔŋ ëbɛ̈n. Yen adoi man, ɛn ya man guɔk. Ɛn ya doi nhial de cï piny nɔm awa mor keriɔc. Oh, ya joi ke na de cïn. Ɛn ya doi man, ɛn ya man guɔk. Ɛn ya doi nhial de cï piny nɔm awa mor keriɔc. Oh, ya joi ke na de cïn. Wël aluel Panyaŋ, wël aluel wun thou de cï piny nɔm awa mor keriɔc. Oh, ya joi ke na de cïn. O cäŋ piny riɛl wun anyar ku kɔr abuŋ de meruɔn. Waŋ kɔn wun ë juɔr manyde, wun ë yɔr rur cï lec. Ariɔc amac piny cuer ku mac lɔŋ ajaŋ ke cï wo thɔndiɛn ë Mabiöör. Go ya cɔi ke dat ë cieŋ ye, të cieŋ ye, ba ye wu cɔi ke dat ë cieŋ ye. Maliŋ aca lec, wundït aca lec, dɛn wan cï kïr akïn ca da thok bu weŋ riak lɔŋ piu. Adhiɔk toc cor kɔ̈k wërin liu wëndï kï jany ë tony akɔ̈l. Ye wundä ye, Maliŋ aca lec, wundït aca lec, dɛn wan cï kïr akïn ca da thok bu weŋ riak lɔŋ piu. Adhiɔk toc cor kɔ̈k wërin liu wëndï kï jany ë tony akɔ̈l. Ye wundä ye, Maliŋ aca lec, wundït aca lec, dɛn wan cï kïr akïn ca da thok bu weŋ riak lɔŋ piu. Adhiɔk toc cor kɔ̈k wërin liu wëndï kï jany ë tony akɔ̈l yo. Makuɛth akën yal toc, tony wa makuɛth akën yal. Ëlɛ̈r magun riny na rin yal ë tek akɔ̈l yo. Makuɛth akën yal toc, tony wa makuɛth akën yal. Ëlɛ̈r magun riny na rin yal ë tek akɔ̈l yo. Makuɛth akën yal toc, tony wa makuɛth akën yal. La diu, diu, diu. La diu, diu, aŋäi wunda wo je riit cökï. Othöŋ de ajuɔŋ. Oh, la cɔt, cɔt, cɔt. La diu, diu, aŋäi wunda wo je riit cökï. Othöŋ de ajuɔŋ. Jada de thok wa kuur bil nyaŋ. Wee ma tɔŋ aka. Aŋa ja je riit radio wa je wel je radio wa je na lur piny na war. Ya nyari ne jɔna. Wɛ̈t ɣɔn cï Lual bï lueel, wɛ̈t kɔ̈k adhiac ke mɔ̈ɔ̈r nɔmdiɛ̈. Wɛ̈t ɣɔn cä Ajäŋ lueel. O cä Ajäŋ lueel, ë wun däŋ kuɛth ya woi. Të la cɛɛn, wɛ̈t kɔ̈k col bï, wo kuɛth ë ca thok, wo ye pïïr ë raan cï rial. Të la cɛɛn, kë la gɔ̈k, wo ye piɔl, wo raan cï nïn pïïr nhiaar wën. Oi, wunda, wun Lual Ajuk bï lɔ cï raan ye jäl ke ŋɔl yeth. Wun Lual bï lɔ jäl rin gaŋaai, raan gäi wo pa wunda ku paan maŋ la kariɛɛr. Aduŋ de Lual bï lɔ ye cɔl rin ka wulian kua. Raan gäi wo pa wunda ku paan maŋ la kariɛɛr. Yen abï ya thiëk pakëda ye. Yen abï cï rɔt kuɛn ayï, kan wan jɔ duc jak yam thiëëk. Abï ya thiëk pakëda ye. Yen abï cï rɔt kuɛn ayï, kan wan jɔ duc jak. bï lɔ̈ŋ thok, kuany kën rin piäk kën ke lueel. An ë cɔl Deborah Lamda. Ku yïn akutnɔm de Duk cï bɛ̈n ë kööl, ku cï Nhialic bɛ leec, miɛt ë piɔ̈u dït arëët. Ka wook, të buk löŋ tënë, abuk löŋ ke koor. Wo bï buŋ de Luk, yen ka bï wo jam thïn. Luk, ee Luk 1. Can kë tɔ̈ wɔ thïn ë köölë, ee miɛt piɔ̈u, miɛt piɔ̈u në kë jɔ thiɛɛi ë mɛnh thiin, cï Nhialic miɔɔc ë mɛnhde. Na ye Luk, ke cï wek ben gɔl, na ye 16, lakin aca bɛ lɛ̈k tënë bä lëŋ acök tök, bä jäl a kueen. Alueel ë cök 47. Alueel ë piɔ̈nde, ee Bɛ̈nydït leec. Ku tiɛpde ee piɔ̈u miɛt në Nhialic bï luɛŋde. Nhialic adaar piny ë nyan awunden nɔm guöp. Du luɛŋ ril ee këdï looi në ɣɛn. Ril kedhie aa cï piɔ̈u miɛt në Nhialic. Ë nyan awunden nɔm guöp. Acïn ë lueel ë riëëc kedhie, aye jam ë cï athieei në Nhialic. Alueel ë rinke aa lɔ jik. Rin ke Wun ku Wën ku Jɔŋdït Lajik. Kënë ee kë cï ciɛ̈t la yen ë Mary, raan ë cɔl Mary. Aye nyan awun ë Bɛ̈nydït të luaak. Ku kë cä miɛt piɔ̈u, ee miɛt cï bɛ̈n bɛ̈n ë lɔŋ ɛn ku ŋiɛcde, aa miɛt ë mɛnhden ë cɔl Yecu, ke yen ë bɛ̈ny, yen ŋäär piny nɔm, muk piny nɔm agut en cä man. Bï piɛth yïn nyɔɔc yïn, ke ke ya ŋiɛc ë Nhialic. Ë cak tïŋ man ë dhil ë yï riɛl ëtök, na kë Nhialic cï nyuëëc, bä naŋ meth, ke ka cï yök. Nyan awun ë Bɛ̈nydït, man ye dukuny, ma ye, ma kuur, alëu bï piɔ̈u miɛt arëët, bändhe cï Nhialic yiën en. Ku yen acï bɛ̈ɛ̈i piny lɔ, ku acï këde muk pial ë guöp, agut cï man cï wɔ bɛ̈n bɛ mat ë yen ye kööl. Ka Mary ë jam ku lueel ɣɛn, an cï piɔ̈u miɛt arëët arëët, yen acï bɛ̈n ke lɛc, ku leec Nhialic. Ku lueel ke leec kedhie, wään leec cë, lueel ka bï a jam cï Nhialic bï a thieei. Nhialic ril, ku ye Nhialic athɛ̈n, ee kënë ŋic acï looi ënɔŋ ɛn. Acan yen ee cï ŋic man de mɛɛn ku mɛɛn acï bɛ̈n thieei Nhialic, ee luɔi de man kenë Nhialic, yen jɔ yen cä thieei yen Yecu Kërtho, man yïn pïïr. Ku ye këpiɛth looi kuat wei. Ku lɔ Nhialic nhiaar nyɔ̈ɔ̈k bï yen meth, ke ka thieei yen Nhialic piɔ̈u, ke kanku, kenë kuany rɛ̈ɛ̈r kenë yïn. Alëu bï cä dhiëth bɛ̈ny alueel ëmɛn, abï tɔ̈ në kuany kuat. Acï bï a mɛnh de ke kɔc cie tïŋ ëköölë. Wo cï Yecu Kërtho acuk yök, ku kë athiɛɛi bï tïŋ ë tɔ̈u kën bɛ̈ɛ̈r wei. Ɛn bï guɔ kɔ̈ɔ̈c ya bɛ̈n acan ya ka lööm apiɛth. Miɛt piɔ̈u de tïŋ cï man de dhiëëth, meth acï röt jɔl. Wek diäär, athiɛɛidu aye la yök në kuan wek, kuan cï röt jɔl. Na cï Nhialic ku cï piɔ̈u miɛt, ku acï miɛt kɔc yök kenë yïn, ku yïn ka yïn jɔ kaar, yïn ale thiin. Kën Nhialic akɔ̈k ëbɛ̈n, Bɛ̈ny cït Yecu Kërtho. Acie gam, aye gam raan, ke cï raan kɔn woi piɔ̈u, aye gam raan athiɛɛi. Can baai, atɔ̈ ke ye cieŋ, ke ye ŋic Nhialic. Yen ke kë buk luŋ ye kööl, nyan thiin, da thiɔk, nyan käi dhadu. Yen nyan thiin, man yen looi wo birthday, na cie raan du wën, ku ca ye raan baai tën paan Makur Guɔ̈t, kan bɔ̈ wën yen, paan ë dhiëëth ɣath. De nyan duäŋ, yen nyan thiin looi këde ëkööl. Man, wut Adhiɔ̈ɔ̈k ë kɔc cï, ɛn ka ŋäär keek man ë lon kënë yic. Can ë yen, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku yïn man cï mɛnhdu bɛ̈i në yekööl, yïn yï thiɛɛi Nhialic yen ke gɛ̈m ɛn raan. Acan bï duɔɔr piɛth, ku ka cï bɛ̈i Nhialic nɔm, ye mɛnh nya wala ye mɛnh moc akën thiëëc, ke ka bï Nhialic abï ŋot ke thiëëc. Aiwa, alɛɛk akënë. Abï thiëëc can, Mary jɛn ka thiëëc ku jɔ dhiëth Yecu. Man yïn tik, yïn ke wun ë bɛ̈ny ëbɛ̈n, ku yïn ke wun ë mɛnh moc, ku yïn ke wun ë mɛnh nya. Yoku tɔ̈u në kuat yic, ke wo riëëu kuat, ku yoku kuat, yoku luɔ̈ɔ̈i, ku bï kuat wo thiëëc, buk ya dhiëth ë bäny. Wo bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ayen. Mama, acuk leec. Lɔ̈ŋ piɛth aloi wook. Ayen, wo ŋoot wo la tueŋ. Kë tueŋ ba kɔn lueel aye rinki, raan kac ëtɛ̈ɛ̈n. Rinki, acɔl Yuak, raan thɔn Yuak. Rinki kakë. Kë mer wun nïïm ëköölë. Ka kɔc man nïïm aa kac. Nɔm anɛŋ alë bï aa rɛɛc, nɔm anɛŋ alë piath. Ke kë mer wun nïïm ëköölë, ë piath. Cie rɛɛc. Na bäk jɔ rëër wec, ke ŋiɛc ke këc ke mer wun nïïm. Ca raan alë bï aa thïn, but ɛn yöŋ mɛn kɔc nïïm ke cök cök kanitha aköl kënë. Acïn wedding looi kanitha, acïn cɔɔl looi tën kënë. Ee ka kɔc man nïïm. Ë nyan thiin, ke mɛnh thiin, ë nyan thiin, Payuɛɛr, ku ye nyan Dok, ku ye flower girl, yen amer wun nïïm ëkööl. Ë cɔl Alɛn ma yen Makör. Yen amer kɔc nïïm ëkööl, ke birthday de. Raan ba cɔl tueŋ, ke raan bï introduction bɛ looi, bï kɔc welcome, kɔc lɛ̈k kënë bï kɔc ëtën kënë, yen aba cɔl tueŋ, wut Thɔn Makör. Yen Nhialic pïïr, ë bɛ muɔ̈th ëbɛ̈n ë kac guëër. Man cï wek e piny, aŋɛm thïn, yen bï wok ëtënë, cie kërac ke piɛth. Go, raan bï na ya welcome, Jiëëŋda yic ëbɛ̈n. Awo, wek cak loor, feel free. Kɔc ba rëër cï lääu. Bɛ̈n. Raan ka yen. An cɔl Kuɔt Thɔn Makör. An mɔny lok. Wei. Ba la kën bï wok ëtën. Ë birthday. Birthday nyan kai. Ë cɔl Alɛŋ. Alɛŋ Mayem Makör. Bɛ̈n cï wo bɛ̈n. Ë buk bɛ̈ɛ̈i, buk celebrate ëtök. Ë wun man, paanden ëbɛ̈n acie cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Aa wek loor, bäk bɛ̈n, buk bɛ̈n celebrate ëtök. Aye wun man, acïk lueel, nyanda, apiɛth, do wo birthday tueŋde, buk looi. Kë ye runde tueŋ, ajɛn ë ruɔn ë köölë. Ɣɔ̈k kënë, yen aa cɔl kɔc, ku raan wun Alɛɛr, acï thiëëk diäär ke rou. Tiŋde tueŋ, ë nyan Palual, nyan Ruëŋ Palual. Tiŋde në rou, ë nyan Adhiɔ̈k. Bɛ̈nyɔn. Yen tëdɛn, yen thiëëk thïn. Däŋ ë adäŋ. Raan cɔl Mayem Makör. Ee raan awën ŋic. Nyarweŋ ëbën, ku aŋic jam aŋuɛt tɔ̈ kën yen. Tän yen tɔ̈. So ka ye ke looi, aya yök cïn kërɛɛc kɔn looi. Ka ye ke looi ëbën acï lɛ̈k apiɛth. Can acïn ye kɔn yök thïn këde rac. Rëër ë thïn, rɛ̈ɛ̈r piny US. So na ye raan ku thiëëc, ee yen wun alɛɛr raan, cɔl Mayen Makör Kuɔt. Acïn të dït bän ye thïn, wek cak loor ëbën, bäk rëër we lääu, ke cï dhamanda lääu, acïn të dït bän ye thïn. Cak loor ëbën, wut Adhiɔ̈ɔ̈k, ke panɛɛda, wut Palual, ke panɛɛda, ja Jiëŋ Bor ëbën. Wek cak loor welcome. Ayen, wot aca leec, introduction cï looi. Nhialic. A Bible cï lɛ̈k wot. Ayen, ade raan ba riɛc nɔm dhaman thiinë. Raan ba riɛc nɔm dhaman thiinë jam won bï we ben muɔ̈ɔ̈th only 30 second. Cath ë tök alɛ. A lɔ tïŋ Simon Akuëër lek tïŋ tïtï. Akon Luɛth. Athiɛɛi Nhialic pïïr kɔc kuɔ. Kë piɛth apiɛth bï kë piɛth aa tuɔ̈l thïn. Yen kɔc dït ke käk Nhialic, acak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Kamaan ke Mayen Makör, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Yen ë tɛ̈n kamaan ke Mayen Makör, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Kë piɛth ëmanë, ëman cï kë cït kënë tuɔ̈l, wek aa piɔ̈ɔ̈th ayum, ku thiëëk bï Nhialic. Wo wedhie, we la piɔ̈ɔ̈th yum, bäk rëër ku we piɔl gup. Wɔɔk, ɛn ë lɔ, wën ala Makör le bɛ̈n abï dhil a dhil lɔ akɔ̈u. Kë cɔl nyan kaac në ka juëc, kɛn awun, yen ke guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c, ku kän, ku kän kɔɔr, yen adhiëth paande. Ku ŋɛk anɛn të thiin dɛn ye wek, anɛn të thiin dɛn ŋɛk wek, ayen abï dhil a wën alɛc, cam wok guɔ̈p ë nyan, mɛn ë mɛn ë ma, ë nyan awal cï kuac, ku adäu acɔl adäŋ acuk cï kuac. Le bɛ̈n aa tääu ka le ba tïŋ ya däŋ, ku ba lɛl yen kënë acï le ba looi në yïn meth. Cäŋ yen dhiëth adɛ̈ ka yen lɛl meth abï la kaac paanden. Ee yen we bï rëër apiɛth, ku ɣɛn ë adäŋ raan jam ëtënë. An ë cɔl Akon, an ë tiŋ Deŋ Alam. Alam, Alam ë Kuɔt, Makur Kuɔt. Makur ë däŋ aye, Alam ë anɛn Deŋ. Ɣɛn ë adäŋ, man aye nyan Gɛ̈ɛ̈u. Aye nyan Gɛ̈ɛ̈u, aye nyan wën paanden cɔl Leek, ku Deŋ Leek. Aye paan bä wok aka kënë. Aye nyan Gɛ̈ɛ̈u, ale ba dec acï ŋiɛc paan. Tɔŋ wok tiëm kual ku kën, bä ku dhiëëth yïn tök ya kë arëët. Amɛn ë thaar de miɔɔc wën dɛn Kuɔt, abï kɔn kaam, Kuɔt ë nyan dɛn alɛ. Yen ala piɔ̈u yum rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Amen. Rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc dït Nhialic abäk lim. Dhaman kën cä kɔn jäl ke ya lɛ. Ka kun, ke keek aya gɔ̈t bï wo lɛɛr, wɛ̈t bïk lɔ̈ŋ ë tiiŋ thiinë, ke yï tek ke piɔl guɔ̈p, buk lɔ̈ŋ tënë ëbën, ku bïk jɔ lɔɔr piny. Wo bï lɔ̈ŋ, acan raan ë cɔl Akuëi, bï Nhialic, ku jɔ la wöör wek wut ë nhiaar wek, ku we luɔi këpiɛth, bï tiiŋ bɛ yï tɛ̈ɛ̈u piɛth lɛ̈ŋku. Can acï riɛl cath kën ke kɔc kën dït Yecu Kërtho ke loor, lɛ̈ŋku Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Ke lɛ̈ŋ wo yïn, yïn Nhialic dït dhiënh ë yeköölë, tiiŋ Akuëi Deŋ Gut Akäl, ë aluel acï kɔ̈th ë cök piɛth. Akë cï kuat wut cɛn bɛ̈n luaŋdun aguëër, Wä, ke ka bä ke riëëu. Ku bä ca tek yic riɛɛr ë Jɔŋdïtdun Lajik. Ka cï piɔ̈u në yen, bï alɛɛr, kën akɔn bïk cath dɔ̈ɔ̈rdu, ka bï wo yɔ̈ɔ̈k, ku luel atik ë thïn, ku kën abä luɔ̈i wook rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Yïn ca leec. Bäk cath piɔl guɔ̈p, ku bäk la muɔ̈ɔ̈th aya. Ke wo la tueŋ, dhamanda ka wën ca luel kënë, wo cïn dhaman. Ku kɔc ku ca ɣet ɣän mec. Minit bä ke gam, a minit ë diäk. Okay, dama Maria dɛ, wo ku ben wo ruai ben röt, wo ŋic röt. Wo dɛ̈ këdäŋ, wo dɛ̈, wööt kuɔn de tɔ̈ tënë, yen ke pïu rac la wo tääu thïn. Feel free. Na gɔp lɔ ke kï kënë, atɔ̈ cïn tënë. Adëŋ lɔŋ, Biaar ku lɔ̈ŋ röör atɔ̈u ëbën kerou. Ku ye tiŋdït wulok, ama ayen aye, ë piɔ̈ɔ̈th cä rɔt dai ŋic. An cï kamaan acak muɔ̈ɔ̈th, athöör wëndiɛ̈, dhiɔ̈ɔ̈k ë wëndiɛ̈. Anɔŋ dït de rɛ̈ɛ̈r, anɔŋ ruu luaar, akɔn ë ruu jɔu, akɔn ë thiëëc ë dhiëu cï bɛ̈n kedhie. Aiwa. Ɛn aman mïth bï ya lɛ kaman acie man. Wɛ̈t cï bï acak muɔ̈ɔ̈th. Man wai wɛ̈t nyɔ̈l ë wɛ̈t, man nyɔ̈l wɛ̈t ë duk bï ke në ma. Man ë yï wɛ̈t nyɔ̈l wɛ̈t cä ka. Wek abun, ke Nhialic, Nhialic kën wek thiɛɛi ke wɔ. Yen ë jiëny yen ë yak tïŋ. Cï rɔt ma yen ë jiëny ya nya yɛi. Ɛn alec Mayen Maköör. Mayen Maköör aca leec, ya leec. Ku kën wëu wei bï ca lɔ ke tënë man. Wëu bï ka bäth de mɛnh de looi. Däk acï tiŋ dït rɔt, ku acïn man Mayen Maköör. Ku däk kën jɔ biar arabä bä dhieu akëdiɛ̈. Man alɛɛc Mayen Maköör. Kën nyanden alɛɛc. Ku man alɛɛc. Ë cak leec. Wek kamaan. Wek kamaan. Wek cak leec, wek cak leec. Paan, luaŋ cï wɔ bɛ̈n, ë luaŋ. Abuk bɛ̈n nyandu, kënë mɛnh nyandu. Wek rɛ̈ɛ̈r wek ëlä. Wek paan ë Malal, wek pan ë Dɛn Kuɔt. Wek ë number one, bä lɛ̈k ke yen. Wek la, wek ënë. Kë kaar bä lɛ̈k kɔc ke wɛ̈t nyɔ̈ɔ̈r, wek cak leec. Bɛ̈n cï wek bɛ̈n. Cï man cï we bɛ̈n wei, ka cï lëu bä luɔi. Kë kaar bä lɛ̈k wek, ee mɛnh nɔn ka cï dhiëëth. Na dhaman cï we jam wël alë wɔ ka bï bä dhiëëth wɔ. Këda ë bɛ̈n cä. Go jal lɛ̈k wek wël paan corona tɔ̈, cï bɛ̈n a kë lec alec. Corona go wël ke döŋ du acï kë dhal yen dam thïn. Go bɛ̈n a kë lec alec, ya, du kuan raan cï raan dun kɔɔr këriëëc ëbën. Raan dun wël cï guɔ guur. Acan yïn raan, raan dït ëlä akɔɔr ayï tɔ̈ɔ̈ŋ bï cie thɔ̈ɔ̈ŋ tɔ̈. Guɔ ke guur ku tɛ̈l, jɔ Nhialic looi. Ana lɛ kakën, alɛ can, bï cä jɔ, acï bɛ̈n a tɛ̈. Man ɛn, corona ya lec cï thukul, na nɛ, Ka bï thök jam, raan nɔŋ thɔ̈r ariël, raan makara röl ariël yic arëët. Kë ba ka lueel ai wä thïn, ka ba ke leec. Wɛ̈t jiëlkë, ai mïth nɔm. Ai rɔt piŋ wɔ kɔ̈k kɔ̈k, wä dhil wä cak leec, bɛ̈n cï wä bɛ̈n wä cak leec wä dhil. Ku yïn raan thur kɔc dhil athur të ben jam ɛn. An jɔ man wä yɛn, yɛn kan thur aya. Aye rɔt aye. Ala lɔ, wën bï wɔ wɔ jɔ lɔ diëër, jɔ wën cuat piny ala mɔn wën ë bä. Aye ja kï de din lɔ Cuba yɛn aye din lɔ Cuba ku thɔn. Ye wɔ cï wɔ ka bï. Ku cɔl jɔ wat Nhialic, jɔ wat, jɔ wat. Wëu wën, bï ka lɔ ya dï, jak ɛn cï dï tɔ̈ wëu. Wëu wën. Makuɛth akïn yal tooc, tooc wa Makuɛth akïn yal. Aye lɛ̈k kuɛth ë lemda ë yäär ë dek akun yɔm, Makuɛth akïn yal tooc, tooc wa Makuɛth akïn yal. Aye lɛ̈k kuɛth ë lemda ë yäär ë dek akun yɔm, Makuɛth akïn yal. Mathi, we cak leec we kɔc ëbɛ̈n. We cak leec we kɔc ëbɛ̈n, cän thaar acï, an cï thaar ka jɔt. Ku ke miɛt piɔ̈u, yen ka jal an thaar. Ee ɣɛn man abuk, raan ku jal abuk, ee ɣɛn man abuk, abuk Garaŋ Thiëëc. We cak leec rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït acï paan nyandï. Ke yak thïn, ee nyin, yen ke kɔŋ daai. Ku bï piɔ̈u, ku bï liep, bï jɔ jam, ku bï lueel. Abuŋdït, acï paan de ke cï yök. Ku yan cï daai, ke ke kɔn ɣööt, ke tɔ̈ Thudan, ke ka bï cä abuŋdït, ke ka bï de tïŋ. Ku ɣɛn ë raan tɔ̈ ke wek, acï piɔ̈u la yum, ka ba jɔ lɛ̈k week. Abuŋdït acä ke ŋiɛc nyuɔ̈th paan yandï, wek cä ke leec ma yen muɔɔr ku Nhialic. Awok tɔŋ lɔ. Arua. Ku dɔ̈ŋ ana ka kën ba lɛ̈k. Mama. Alaŋ ma yen Makoor. Acï dït de wun. Makoor kuɔn aa panandït ë Nyarweŋ. Ku na cä laŋ thii, alaŋ ma yen. Ku cïn lɔ rɔt duk liep thok ë kuöl ë luaŋ ë kanitha tën ago kuc de wo ŋöl ke. Aca ke Nhialic tën acɔŋ Deŋ Biaar. An cɔl Mary Acɔŋ Deŋ. Ɛn ë man Deŋ ë thɔn Adɔɔr. Ku jɔ ya Adɔɔr bɛ̈n, bɛ̈n cin Deŋ, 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 rin ke Bɛ̈nydït. Të kënë ke la yök mïthkuɔ. Kë cï Nhialic miëc wek, wek rɛ̈m ke ye kë piɛth arëët. Acï we miëc malaika thii ba ke liŋ në naŋ Nhialic. Acï ke nyuɔ̈th wek ba ke ya bɛ̈n lɔ ke Nhialic. Abï bɛ̈i ka kɛn ɣɔn bɛ̈i kë tɔ̈ manic. Ber cawa. Ku abï bɛ bɛ̈i cï man cïn ë bɛ̈i alaŋ thii. Ee kë piɛth arëët. Yak Nhialic cɔl tëë ku nhiaar. Wek buk jɔ ruac guɔ dɔɔc kë, cï man tɔ̈u Bɛ̈nydït ë Nhialic. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kën aa lec wok wek, ku alec wok Nhialic, ku ya tɔ̈u Nhialic yic. Nyan ë ka thii, ai malaika ke Nhialic. Ku yïn kɔc won ë wek, wek aa kɔc ke Nhialic, luaak ke won ë ke yic. Kën aa cuk gɛ̈i Bɛ̈nydït, ku luɔi de looi. Cï raan cie cööt, aca ë meth man aka ye, ka thɛɛr ɣɔn acï ke bɔ̈. Ku meth man aca ë meth ku wïïk ka cï ke ɣɔn thiɛɛc. Ku man aa yen ka thoi la kɔɔr kɔɔr aka ye ke looi. Ku man aa cï bɛ looi. Lɔ cuk riɛl luaak ëkööl, lɔ raan ë Mayen. Yïn cuk lec arëët Mayen yïn. Yïn cuk lec yïn cï lɔ cɔk këde, biɛt duɔɔr cï ke luaak ëkööl. Ajäl ɛn ke ye ke thok. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Man acïn kë wɔ lɔ thïn ë lɛc, na tɔ̈ wo thïn. Wo tɔ̈ Nhialic cïn ëkööl, wo tɔ̈ lɛc. Lɛc wä wä jam. Wo tɔ̈ wo tuŋ ke wo ya dhiau wo jam. Again, I said, yeah, yeah, yeah. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An wɔ cak lɛc, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Cïn ben ë thïn ka kual acuɔl, ke bï ke jɛn ayen bä. An cï ben ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Daman, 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 daman. Ayen wala wala tueŋ. Wala wala tueŋ. Wo cï thiɔ̈k thok. Ku dhaman ka kënë, alɔk alɔk. Bï raan bä cɔɔl, raan ë naar man ëlɛ. Yen abä cɔɔl tueŋ, ke wut Ajuɔŋ. Naar man ëlɛ, wut Ajuɔŋ. Yen ë raan tɔ̈u, ke bï bɛ̈n tueŋ. Acï raan. Ee, yen ke aye, yen ke ŋɔ̈r. Ye köölë leec wɔ Nhialic pɛɛi nïn 17. An cɔl Elizabeth Akondän ya Ajum aye lueel an nyan kënë Yaŋ Dääu. Riɛɛr Bɛ̈nydït, riɛɛr Nhialic, aye wo ye leec Bɛ̈nydït këpiɛth cï looi. Ye raan abï cök nɛn kɔc. Kɔc ke ye kööl abï bɛ̈n ye kɔ̈u, bï nɛn wɛ̈t ë kɔcken ë kuany ke cök. Riɛɛr Bɛ̈nydït ke wo cï mat athiɛɛi, buku yiɛ̈n mɛnhthiin koor. Ye lɔŋ ë ruääi ëbɛ̈n, an, yïn de paannhial ë kɔc mar. Man ë manɔm de ye köölë, aleec wo Nhialic, ku tëthiin Ajum, abï ŋɔ̈ŋ riit ë Nhialic de Ajuɔ̈ŋ abï luɔi de looi kääc de piɔ̈ude. Acï piɔ̈u miɛt arëët, këpiɛth cï rɔt looi. Nhialic ë luui luɔide, an, adhiɔɔk karou. Ajäŋ de Biöör Arɔŋ acï wo dhuɔl diäär ë tïŋ aleer ada. Ka kɔc, ka thiɛɛi, jal Ajuɔ̈ŋ, acï ca diäk ku riɛɛr Nhialic. Kääc de piɔ̈u, ka ca leec ëbɛ̈n. Bï luɔide looi, bï piath, ku bï luaŋ Nhialic yïn ke miɔ̈c ŋɔ̈ŋ rin, bï tɔ̈ ke keek rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Acïn kë tïŋ ka wën yen bï raan aa lueel, nyan thiin cɔl Ala, ke amiɛt raan piɔ̈u arëët. Ku ke raan piɔ̈u amiɛt piɔ̈u. Wo cï man yïn piny ya köölë, acïn jɔk nɔm ka cä run ë kɔn. Yen anɔm kɔc. Awën ke bä la bä ka kun bä nyuɔ̈th kënë. Ku na ye wo ka yï wun ke ku cuk ya kun. Ee mama da ee mama ma kun kënë kursi ka kursi ka kun. Ku ka cï wo kun cïn ë köölë. Yen wun ku man. Acïn kë, aka cuk ke we bï wɛ̈ɛ̈r. Ee Nhialic yen ka kɔɔr, acän buku Nhialic bï bï yiɛ̈n keek. Ee kënë, birthday ɣɔn, ee ya kënë mïth. Na cak këdu looi ke yï bï mïth ba ke yiɛ̈n, ba ke yiɛ̈n cin alawa, ku thou. Ke yen ëmën, ɛn a wɛl ke cï yen kënë kɔc tïŋ. Awok ke ka ke wo cï bɛ̈n ëmën, ku wek wedhie wei mïth, ma rëër wek wei mïth aa wek në dhil meth. Ke ka cï alɛ luɔi, ku lueel ye ɣɛn bï kɔc tïŋ na ba ke cɔɔl. Acän buk bɛ̈n thïn, buk bï cam alawa. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Kënë acïn ɛn këdït awën bï ya lueel, kë tɔ̈ ë yen Nhialic ënë ka diɛm ke. Ana tɔ̈u kënë wook, wok ke kɔc cï bɛ̈n lueel këtënë, ke Nhialic abï tɔ̈ kënë week. Amen. Ku ka bï dhiëëth kɔ̈k, ka wok ke bɛ̈n ë kööl, aye run bï bɛ̈n, ku wo dhiac ku wo looi. nhom ageer. Yen ke tɔ̈ liep ënë. Yen wɔ ke cï bï bï wël, na yïn man alɛ̈k, ke ye raan kɔn, ke na cï raan wei, cï man ë monydu, acï raan wei. Akënë bɛ ca tɔ̈ cïï, aca lueel. Yen kïn na cï raan lɔ̈ɔ̈k, abï raan jal lueel, ya yen ka bï jal a yen ke tiŋ, ya tiŋ na wën number one. Ke ka na lɔ̈ɔ̈k, ke ka raan aya mut kɔ̈u. Yen kënë wek acu, yïn ë. Ke bï ma diäär bï cï ka ke moc ayï tek. Na ye diäär ni, na ye diäär, ke cï röör ke ka cï tek. Aya riɔ̈ɔ̈c döm döm. Ëmɛn dɛ̈ɛ̈r wo cï Nhialic ka la wo gup, awo cï gup apɛi, awo cï gup cï riɔ̈ɔ̈c. Atïŋ kë ye jam kë cï lueel nɔm de. Nhialic kën wek, rëër wo luaak tïŋ, ë la, na la bï, ka piɛth arëët dït acan bï kɔc, bï raan aa thiëëk ë diäär koor. Ayen Makur, ë meth, ë meth, ku na cï rɔt bei, ke bï kɔn thiaak tueŋ ë nyan wään mäth. Ë nyan cɔl Leek, ke cɔl Leek, cɔl Thuur ke Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, Ŋɔ̈ɔ̈ŋ në nu rɔt ke. Wo pal. Wo, ë nyan de ŋɛɛt, ë nyan nyuɔɔth Ajuɔŋ, yen ka cï thiaak. Në lëk de akɔ̈l, ku lëk de akɔ̈l, acä kuɔl cɔl Adu acï thiaak. Paan Makur ë paan yïn. Na ca töŋ do ke paan Makur ë paan. Na cï nyan ë mïn bɛ dhiɛl ë kööl, acï thiaak. Ke kan piɔ̈ɔ̈c yïn arëët dït, yïn nyan ënë. Moc acie tɛ̈ɛ̈r riɛl, aye tɛ̈ɛ̈r cin, aye tɛ̈ɛ̈r cin, aye yïn këdu looi, ku acie tɛ̈ɛ̈r jam, aye looi määr. Wo ka nyan wään määr bän ke cïn tɔ̈u athïn man. Yen ë tɛ̈ɛ̈r ayï bɛ lɛ̈k bï cieŋda, bï cieŋda, wo ye yïn në cin, ku miɔ̈c, ayï cin gam. Ba miööc, yen ayï nyan kɔc. Ama në mɛn ë cïn ya ba yöök. Të ya ba yöök, nyuɔɔth piɛth arëët, ya ba arëët, yïn nyan nyuɔɔth arëët. Ku na ye nyuɔɔth yïn nɔm raan, yïn nɔm raan, lɔ paan ë tïŋ aa, cie paan ë nyin, cie ke thok. Nhialic acï Nhialic nyan ku abï ke wën wël looi. Nhialic, raan ë riɛm mɔcdu, ë cï pïïr Nhialic acï nhiaar arëët. Kööl thiɛɛk ë raan mɔcdu, ayï guɔ̈p cɔl ayï. Ayï jɔ waar, aye waar, ayï waar, ku tuaar, ayï tuaar. Ku du ka cï thuur në mïth, jɔ ku bɛ̈n ë lueel, jɔ guɔ̈p ayï. O, ku man ë wɔ röör, röör, ë ku wek mïth. Duɔ̈kkë röör röör, käkë ke ca ke lɔ̈ɔ̈k. Duɔ̈kkë lɔ rac bï, duɔ̈kkë lɔ rac bï cï paan, bï cï paan, bï duɔ̈k bï cam. Acïn duɔ̈k, acïn duɔ̈k bï ye bɛ̈n cam abï looi. Acïn duɔ̈k bï looi. Acïn kë tɔ̈u. Aa, bac. Yakë looi, yakë bac kuany, yakë looi. Ee yen, kuat acï ke duɔ̈k, kuat acï ke duɔ̈k thäär mac. Wo cie liu, bï kara cie liu, bï kara man ë wɛ̈ɛ̈t tuuc bï ke cïn kë lueel. Wo la piny, wun ë man ë lual, wun ë min a thɔn ë lu pïïr ë looi. Na kë liu, wo cie liu. Paan awäc cie liu, paan awäc, paan awäc cie liu, paan awäc cie liu. Raan wɛ̈t thïn. Wɛ̈t thïn awäc wɛ̈t wën. Wɛ̈t dhïc ka ke cï bɛ̈i ke ni ku le ke bɛ̈i. Buk bï ke wɛ̈t. Abï dɛ däŋ abɔ̈ ke kɔc ye ke bɛ̈i. Cï ke bɛ̈i, bɛ̈i kɔc, cï ke bɛ̈i aduk piɔ̈ɔ̈th ya. Ke ka ni jɛn raan bɛ̈n, ke ka raan bɛ̈n. Muɔ̈r ŋa cä rɛ̈ɛ̈r rou ëkë. Jakï kɔc, ku cän ma minute tɔ̈ bɛ lim. So, tɛ̈ rɛ̈ŋ adɛ cï kac kɔc gɔ̈k, program de cï cä dhiɔm kɔ̈u. So, kën wor jɔl piŋ wën yen lɛ, apology de bä ŋɔn jal lɛ. Kën yan puɔ̈u rum, aba jɔl lueel ciɛɛn. So, kë tueŋ bä kɔn lueel alɛc, an, lë bä lueel, ke kɔc ke juëër ajuɛɛr kën. Okay, puɔ̈u alueel tëdu atɔ̈u. So, an cï guɔ röör, ku an abï cɔɔl. Kë tueŋ alɛc, an abä lueel. Ɛn ake, I think my first time kënë naŋ birthday ja attended. Të cït kanitha. Akë rɔt dhiɛl kɔn looi. So, ku wään lueel yen wään woi ku bɛ̈n agäi, cuk bɛ̈n a lueel, bï luui kënë thei, baby shower, cïn mony ë cal thïn, wɛ̈t thiac ë cal thïn. Birthday adäŋ ë looi pɛɛi yic, but adiäk ka bɛ̈n, wɛ̈t thiac ë bɛ̈n. So, kɔc aa bɛ̈n aa insisting, ku yen acï wɔ bɛ̈n. So, ke yen kënë bï wɔ, most especially ɛn, athiɛɛi jɔt rɔt nyan dhil cɔl alɛ. Kɔc kuɔth ëmën thɛɛr rɔt cɔl tɔ̈ ke, wa ya cɔŋ dït. Yï mama nyan dït, yï mama piny dït. Ëbɛ̈n wɔ yï man kac tënë. Kööl dhiëth raan. Kööl dhiëth raan acï raan ŋic. Kë ye lueel ɣɔn, ye lueel yïn adhil rut. Rut na piŋ ë ke rut ë pen 11, pen 12 aa pen tök. Ye lueel yïn adhil rut. Ben lueel yïn adhil mɔc, ke mac bï bɛ̈n pen tök tɛ̈n, ku ja pen rou pen diäk. So, ku ye bɛ bɛ̈n tɛ̈n, tɛ̈n kïr. Yï pen ŋuan, pen dhïc, pen dhetem. Yï röt. Yen tëde rɛ̈n thïn. So, but piny ë runë, ee piny pei, cie piny thɛɛr. Ɣɔn ee piny ke Nhialic cïn bä bɛ̈n bɛ gem yïn. So, ka cï nɛ̈k documentation ë jɔ bɛ looi, ben kööl bï yïn raan bï a ŋic. So, kënë ke wei mat ke ke mïth. So, kënë athiɛɛi kënë we cï ke thiɛɛn, ë can bä jɔ bɛ̈n thïn ë dhaman kënë. So, go nɛ̈k kööl bä lɛ̈k mɛnhdu, kööl dhiëth mɛnhdu. So, athiɛɛi la tɔ̈ wek kënë, alɛc la tɔ̈ wek. So, ku lë bä lueel, lë buk lueel wodhie, wo kɔc röt tënë, happy birthday tɔ̈ raan cït alɛ. Happy birthday to alɛ. Alë buk lueel wodhie, happy birthday. Yes, happy birthday to alɛ. Yen ee kënë bï wok tënë. So, ku kënë alak ya thiɛɛt raan cït alɛ. So, alɛ Nhialic paannhial abï muk wei. Runku abï kut. Yen ee kë lë bä lɛ̈k yïn. So, kënë can bɛ̈n kï kënë. Duk anɔŋ mat yom Sabit. Wek piŋ ɛn, duk anɔŋ mat yom Sabit. Ku announcement kënë aca kɔɔr bï looi raan ë pɛɛi nhial bä looi ɣɛn. De ca gät ben bï raan cï yuɔɔk bï cal. So amat kënë aya looi kɛn ke na ye ŋiɛn ë kööl bï dhuk kɔɔr, please bä amat kënë yïn. Na nɛ̈k rilic, yïn bɛ̈ny jɔ puɔth. Na nɔŋ yï thïn bï jɔ yïn abɛ̈n yïn ë kööl, please bä bɛ̈n. Ee raan ëbën, yï wai cɔŋ dït. Na nɔŋ mïth bï döŋ mïth thiëëk ba ya däŋ, yï nhiaar cam abɛ̈n ëköölë. Yom Sabit. Të lɔ math thïn luaŋ Nazareth. Wɔ ya lueel na ye wën ë kööl bï dhuk kɔɔr, please bä mat kënë yic, but na cïn kööl bï dhuk kɔɔr, yïn lë bä bɛ̈n jɔk wok. Lɛ̈i në yɔ̈ɔ̈k bï birthday. Kan kɔc juëc wok ëtënë acïn raan ŋic kööl ë dhiëth yen, yï bɛ run dhar aye lueel ɣɔn ë piny yï run a Boran Luany, ku yï run a Bat, ku yï run ë ŋu. Acï ke bɛ̈n ŋiɛc ke bɛ̈n diäk yï man lɛ̈i piny yï 90 something ŋu. Ku aka liu. Ke wo ŋoot ë wo la tueŋ, acäkï piŋ, amat kakën atɔ̈u, na ŋic rɔt ke ye tiiŋdu, ye tiiŋ ë thiaak wën akɔ̈u, ye thiaak ë kööl wään, ye thiaak ë köölë, ye wëndu, ye dac dïtdu, amat kakën ë köölë. Yen acï kuël wën bï le wën ë thaa 11, ë thaa 10, yen akɔɔr bï we dac bɛ̈n, agoku röt bɛ̈n dac guiir, ku buk kënë mɛ̈r wën bï bɛ̈n lɛ̈k wok, ku buk jäl, buk dac jäl. Ku guɔkï lɔ tëde duɔ̈n cïn we cɔl thïn we diäär döŋ, cakë piŋ. Ke wo ŋoot wo la tueŋ, ke raan dɛ̈ ke youth, yen aba cɔɔl, raan wën kën aa rum nyin aca nyin aa thäŋ dhaman ë ben bɛ̈n, ka cï guɔ riɔ̈ɔ̈c aa ye luel bä miɛn, raan bï bɛ̈n tueŋ, ë Puɔt Maker, yen abï bɛ̈n. Thiëŋ Nhialic pïïr. Awek cak leec kɔc cï kueer ëkööl. Akë loi ku tënë miɛt piɔ̈u. Ku aye memories, ke ya lɔ tïŋ miɛt nyan thiin. Cïn kööl, cïn kööl dëër. Buk Nhialic dhuɔ̈k liac aya. Wek kɔc juëc wek, aya yök në wo Jiëŋ. Birthday aya yök akë run ke 20, akë run ke 10 dëër, ke jɔkï piɛth gɔl wäär thiɔ̈k. Ke piööc cï kɔc kɔ̈k piööc, cam birthday bïk aa celebrate. Ayï man alɛ, kë loi ku ëköölë, abï tɔ̈ ke memories, ku ya lɔ tïŋ miäk nyan thiin. Adaai mɛn aguɔ cï ke ŋic, but na lɔ ke tɔ̈ miäk, ku lek ke tɔ̈ social media yic, ku cïn kë cï ke nyaai, aba ke nyuɔ̈th en. So acïn kë dït ba lueel, rin kï an cɔl Puɔt Makër Puɔt, dhaman atak guɔ̈k arëët. Ku time acie kɔc tit, Nhialic ke wek. Yen Puɔt, cuk leec, cï dhaman da ca riɛu, Nhialic kënë cï. Ke wɔ la tueŋ, kɔc cï dök, kɔc ke rou. Ku bï lɔ dan ë Meroni bï kɔn bï thök. Raan ë rɔt bɛ̈n, raan dït tui, yɛn alɛ, ku lueel rɔt ëkööl kënë, alɛ ɛn mɛnh nyan tui, ku jɔl a bɛ̈n, ke ya dhiɔ̈k, baden. Ke tui ëbën, yen pan en alɛ ëbën, cak man yïn bɛ raan tök. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wek cak muɔ̈ɔ̈th wedhie, wek kɔc cï kueer luɛɛl, paan nyankäi alɛɛr, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Paan ë Tuic cï kueer wala Duken, wek cak muɔ̈ɔ̈th wedhie, wek kɔc cï bɛ̈n, aɣet cï kɔc ke Junub Sudan, nɛn ë raan cï bɛ̈n, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. An bï rin cï lueel a raan jam ëtɛ̈ɛ̈n cɔl Martha Ŋiɛth Nyan Mɛɛn. An cɔl Martha Nyan Mɛɛn, an nyan Pakëër. Wan cï thiaak dhiɔɔk, röör diɔ̈ɔ̈k, Paluak, raan cɔl Deŋ Jɔk Akumak Kuany. Nyin kääc an aduel ye nyin ë Tuic, ku kën nhiaar wën ë nhiaar ba kɔ̈ɔ̈c, agup, can ba gup ba lueel. Can an cï kɔc tïŋ raan ëbɛ̈n alueel rɔt, nyïïr ka yan ke gal arëët, an ke ya proud. Nyïïr ke käu raan, ee nyïïr, ee bɛ̈nyken cieŋ, wek paan birthday duɔ̈n lɛ. Alɛ abï dïr, ku abï wɔ ba cɔɔl, cï cɔ̈r cïn yïn wɔ cɔɔl. Yïn wun alɛ bï tɔ yïn thïn, yïn ca leec Nhialic cïn yïn. Ee piath bï meth dhiëëth ku muk. Ku kë cɔl machine cï bɛ̈n, aye tɔ̈ɔ̈u apiɛth. Alɛ akoor man nɔŋ 2 years wala 1 year. Akɔɔr bäk tɔ̈ɔ̈u apiɛth bäk keep. Alɛ nɔŋ 3 years miäk ke yak tɔ̈ɔ̈u. Bï luel alɛ ɣɔn koor yïn ɣɔn lɛr yïn run 2 yen ke looi birthday de. Abï dïr ke nyic kööl ë dhiëëth ye, kë wën cï lueel cän wäär ba ye luel ŋɛk dhiëëth run apar, run aluany, acï lëu ba nyic. Lakin an aŋiɛth man an nyic run cï cän an adhiëth Madina ku lui celebrate, adï ka cï ke luel keek an nyic kööl ë dhiëëth ë, ye yom juma yom khamis ë nyiɛɛi. Ba cïn kë dït bï a lueel, paan ë Tuic ëbɛ̈n alɛc yïn, yïn wun alɛ, kë yïn cɔk lɛi, kë cä mɔ̈ buk amir wɔ piɔ̈ɔ̈th wɔ ye Tuic. Nyiɛɛi cieŋ. Buk nyan bï thiaak, raan thiakic ku le të thiakic ku ë bä të thiakic ayïn a proud. Ba wɔ ye paan ë Tuic wɔ thiek, yïn cuk leec arëët wun alɛ Nhialic kenë yïn. Ku aca lueel wën ë nyïïr ka yan ke lath arëët, käu de raan, aye röör, ake cäk ke ye röör. Aye cï bï ŋɛɛ maan, aye cï tɔ̈ ŋɛɛ. Ba buk ke paan, ku mɔ̈k piny, ku wɔ ye proud yïn. Cïn bï ŋɛɛ röör ŋɛɛ ku bï ke looi apuɔth. Paan cï la piɛth, wek ke cam yïn. One, two. Raan jam lieth. Nene. An cɔl Jɔn Aluak Akoi. Col Nyacök. Ka riɛm ka ka. Kɔc ke Duk. Kɔc ke Duk ëbɛ̈n, wek cak muɔ̈ɔ̈th ënë wun wä ku jɔk lɛc. Wut Adhiɔ̈ɔ̈k, wek cak loor në rin ke Bɛ̈nydït. Kɔc dït ka kanitha, wek cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen apiɛth arëët, luel birthday, luel birthday ya miɛt ë piɔ̈u, në wok koor, gɔl piɔ̈u. Yɛn bï raan miɛt piɔ̈u në wok, yen birthday meth. Yan wek kɔc ke cï. Anial kɔc, wa kɔc, ku lɛ̈k wek aya. Yen kë cɔl video. Na cï piɛth piɛth, kueer. Na thiak tik, ku ye ke rou baai ke muk, ke ka ye kɛ̈ɛ̈c. Ku na cï ke kɛ̈ɛ̈c, ku cïn meth acï raan dɔm, ku dɛc dɔm. Raan dɔm dɔm ë meth, ke wek kɛ̈ɛ̈c. Can ku jɛ rëër meth tɛ̈ɛ̈n, ke cï piɔ̈u riääk, ku tik arɛ̈ɛ̈r, ke cï piɔ̈u riääk. Bɔ̈ cï ke dɛc dɔm aa. Ku na bɔ̈ meth, ke meth arëër ë dɔm wun. Lɔ wun le dɔm. Ku riɛl ë man, lɔ man le dɔm. Mama du yen le, acï wä dɔɔr. Aku nɛn ë yen, dɔm. Yen ë piɛth ni baka. Yen ë piɛth ni dɔm, wä ku dɔm, dɔm aya. Weru. Ami akɔɔr. Ye yïn piny ke lɔ ma. kë bï a tïŋ kë ye thaa. Ke wɛ̈t de bɛ̈n ke wɛ̈t piny. Ke wɛ̈t aye la thɔ̈n ke bï a cï bɔ̈ në wëny. Ye wun, ka cä man acï kɔc bɔ̈ be cak bɛ̈n, ke kɔc ye Makur ë mɛɛc. Acï looi ye miɛt bɛ̈n, miɛt alɛɛc, miɛt akööl, ku löŋ ke miɛt alɛɛc. Miɛt alɛɛc, ku löŋ ye wun, ë lɛc ë alɛɛc, ku thaar bɛ̈n, mïth cï mïth cï miɛt, ku ke Makur ke bɛ̈n, aba lɛɛc. Ayen Makur ë röt, ka rɔt jɛn yen, ma yen Makur, we miɛt ma yen, ba ke jɛn bɛ̈n ye. Ku ka mɛn ke cï mɛn bä ke alɛɛc looi, ku cä ke tïŋ kuan cä wään cï bï ke bä ŋa cï piɛth. So, wa cï ke rëër, an bä ke rëër ku ku bä. Amen. Ee, wa cɔk, cɔk de, wa cɔk de. Ee, athiɛɛn Nhialic pïïr. Cä lëu në lɛ̈r alɛ, ë nyan tuŋ, ë duk flower gɔ̈ɔ̈r. Në ë duk flower gɔ̈ɔ̈r, raan cï bɛ̈n wën, raan jɔl wën ë thïn, duk ë cïn ë kuei. Ku alɛ cï cïn ë kuei. Flower ë acie. Raan ë flower, raan ë bɛ̈n wën. Flower gɔ̈ɔ̈r tök. Bï nyan ë bɛ̈n present. Duk flower gɔ̈ɔ̈r. Akurdït, akur lek, akur lek, na tɔ̈ bï nyin rɔt jɔt tueŋ. Daman, daman, nyai, nyai. Wek cak lec wun Athiɔk ëbën, wek cak lec në rin ka bun Gäräŋ. Rin ke mama kun jɔŋ ayuur acak wek lec. Paandiɛ̈, ku paanda, wek cak lec në rin ka bun jɔŋ. Acïn bä lueel ëköölë, ya nyandu. Ana, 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 kwa kubi. So, acïn këdït bä lueel. Kë bä lueel, akököl thiin ë bä lueel, akököl bä lueel, raan atɔ̈, ku raan go jɔl lɔ paan mäthë, lɔ cï lɔ paan mäthë, kë cï rɔt jɔl looi, ke ye tiŋ mäthë athɛɛr. Thɛɛr tiŋ mäthë tɛ̈n, ke mäthë tiŋ mäthë ku bï den thɛɛr. Ke kë cï rɔt jɔl looi tɛ̈n, ye acï mäthë kɔɔr tɛ̈n bï jam ke yen tök. Go jɔ tïŋ tɛ̈n, yen mäthë, mäthë, mäthë cï tueŋ ë lɔ. Kɔc mat ë kɔc cä bï jäl. Wek kɔc nyin ë kɔc lɔ guiir ë kɔc lɔ. Kɔc mat ë kɔc cä bï jäl, go mat ë go nɔm jɔ wau, ye lueel, kë man arëët ke cïn yïn kë ye thar nïn ke diäk yen kë man arëët. Go jɔ lueel nïn ke diäk aa kek abä bɛ̈n nɔm kuan. So, kë ya kë bä lueel tɛ̈n, ɣɛn cä la cak an jam wën, kɛn an piɔ̈u arëët. Ku miɛt piɔ̈u, kë piɛth acïn kënë, acïn këdït tɔ̈ thïn. Cä la na tɔ̈u ke cïn kë wau, or ke cïn kë lueel yen raan, yïn piɔ̈u miɛt aya. Ku celebration ye bɛ̈n looi kɔc aya. So, an cïn kë bä lueel, na ye raan ku cɛ, ɛn ë cɔl Aleer, baba dië cɔl Yuɔɔr, baba dië cɔl Deŋ. Baba cɔl Deŋ Makuɔɔr aya. So, ai rin ke ka, we cak Aleer. Rin wun ku wa ku jɔl rin. Wun bɛ̈n tök, wun tök, wun tök. Wek kɔc ë ciëën, ka bä rɔ̈u bï, ka kun bä rɔ̈u bï ëbën. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc ke cak Nhialic, kaman kuɔ. Panɛn en Malɛn. Panɛn en Guɔ̈t. Yen ka cie ku man ka cie we cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn ke raan akër cï man ëmɛn ke we piŋ. Kë bä looi, alɛɛc en ka bä lɛ̈k kɔc cï kɔ̈ɔ̈c kenë wɔɔk. Kɔc cï kɔ̈ɔ̈c kenë wook mɛɛc, kɔc cï thäk, kɔc cï kɔ̈ɔ̈c kenë wook cï cin ken bɛ̈i, kɔc cï kɔ̈ɔ̈c kenë wook cï tɔ̈ wek ŋic ëköölë. We cuk ke leec, ke we ye lok, ku yeku paan Makuɔɔr Guɔ̈t rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We ca piŋ wën ɛn ke raan cɔl Maun Deŋ. Ɛn ee raan dïït lok röt tën. Ku ɛn ee raan ë title gät. Ɛn ka ye, ɛn ke bäny duk jɔl abï. Kënë ë cɔl raan dïït aŋɛ̈t. Kë bä leec arëët, ai panɛ̈den alɛɛc. Cän cïk cɔl acïk piŋ ku cïk bɛ̈n, we cak leec arëët për ruäinë. My position ɛn cie wan mïth alɛɛc, ɛn ke raan duk nyandiɛ̈, ɛn wën paan Agup. So, yen ke tɛ̈n ë gakë. Ka na yak piŋ ɣɔn ke nik thiin cï rɔt wuɔ̈c, ke ɛn wäc yen päl ke ɛn. Ku yen aŋot ke cɔ̈k piny, bï rɔt cöök ë kɔc kuɔ. Ani kë cï rɔt cak kuöc looi ke cï thianic. Ka cï bɛ̈n ɣɛɛr ke kööl ka cï yak cï wec raan ëbën. We cak leec bɛ̈ndun. Yen wek kɔc kuɔ, birthday. Ë rɔt looi wään ke dun we pɛ̈i ke we bäny ke ku nhiëër ke cie. Wek këda bï, cän mɛth këda bï, en raan cï thiëëth ë ya raan da bï. So, yen acï wok bɛ̈n ëkööl, buk wa thiɛɛk ye buk bɛ̈n tëë. Dɛ̈ŋ bä lueel ënë, ai kɔc ka juɛɛr, kɔc loi miëth, ku jɔl aa ka juëc kɔ̈k, ke ka ya ke kɔɔr bï thiɔ̈k. Bïk, na cuk thök tënë. Okay. Yen ɛn bï yök anyuc, wën ɛn ë juɛɛr luɔi thïn looi. Can wään, dhiëëth yen ëmɛn, corona aa dhiëëth, yen aa yen an kuny an bï kuny. So na cï raan ka cï kuny ku bɔ̈, ke ke piɛth. Wek ka ke piɛth. Ë paan cï wo bɛ̈n thïn ka ka bä leec. Can kë an ë leec, acï dɔc luɔi wok keek. Wa thiɛɛk a jɔ̈ɔ̈k lɔ wën, a wo tɔ̈ ë thöŋ na ɣɔn. Acï ke nyan thiin bɛ bɛ̈i atɛ̈n akur, ke ɣɛn an de piɔ̈u. Yen an jɔ thok. Në kë cï rɔt wuɔ̈c, you correct it. Kë ba lueel wek Palual, Palual ku jɔl a rin ku bä lueel. Ënë ya lɛ, ala jäl paan cɔl Nakuru, ba bɛ̈n thïn ëtɛ̈n. Ë ya cieŋ piɛth. Na cie cieŋ wën, ke ka cït kë lɔ cɔl Nakuru ba bɛ̈n thïn bɛ̈n thïn. So, ku na wën ye kɔc kɔc cieŋ, ku kɔc aa ruääi, kën acï ɣɛn cɔk bɔ̈. So, we ca kek leec, Nhialic paannhial kën wek, cäk bɛ̈n tëde bɛ̈n thëëi. Yïn cï leec rɔt de guɔ̈p, malec, bä ka cï gërëm, dhaman acï, kë ba lueel kɔc kuɔ, aa wän kë ba lueel dhaman acï, dhaman ë rɔt cï rɔt ma. Ku ciëër ke cï raan rëër guɔ̈p raan. Wo cï a paan tök. Wo cï a paan tök, ku acïn raan bɛ kat raan. Dɛ̈ŋ ba looi mɛn wek kɔc kuɔ. Ɛn bï, në kɔc ba ke dɔm cin kuduaal. Në kɔc ba ke cam, ba ke dɔm cin kuduaal. Ɛn bï pan ë den guɔ̈t. Pan ë den guɔ̈t, Mayen Makur, pan ë den guɔ̈t ke wut Palual, aba ke muɔ̈ɔ̈th kuduaal. So, pan ë den guɔ̈t, aba ke muɔ̈ɔ̈th kuduaal, na në raan bï kuduaal yen bɛ̈n dɔm acin, abï bɛ̈n. Yuku man kɔc kɔc. Pan ë den alɛ. Pan ë den alɛ. Ke wut adhiɔ̈k aba ke dɔm kuduaal, aba ke dɔm cin kuduaal. Ɛn nyï dït ke, ɛn nyï dït ke. Ka yur bul, aba ke dɔm cin kuduaal, dït ka yur bul. Aba ke dɔm cin kuduaal. Ɛn nyï ka dhiɔ̈k, aba ke dɔm cin kuduaal. Nyï ka dhiɔ̈k. Ɛn pan ë den, man lɛ, pan ë den, aba ke dɔm cin kuduaal. Ajuɔ̈k. Pan ë den abuk. Ajuɔ̈k man aba ke dɔm cin kuduaal. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek kɔc kuɔ, cï bï dït looi ye kuduaal, kuduaal ye ke looi. Cän aba jɔ yïn yuaŋ de thöl, ku na cï lon yuaŋ ku thök wek kɔc kuɔ, ke wek cä ke thiëëc wën, ku kɔc aa rɛ̈ɛ̈r apiɛth, kɔc ë paan tök, cïn raan jël, ku acïn raan kat raan, wek cï a paan tök. Wek cä ke leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek cï bɛ̈n thok, wek cä leec ëbɛ̈n thok, wek cä kɔc paan tök ëbɛ̈n, wek cä nyaar wek, wek cä kɔc tuk, wek cä diɔ̈k, wek cä thiëëk. Yen kë bï rɔt looi ëmɛn, ku yen kënë yen cï döŋ, yen kë mɛt wok nïïm ëköölë. Pastor ala cï tɔ̈ cuk ëmɛn. Ke yen cï döŋ. Yen bian dɛ bɛ̈n tëëric. Woi. Yok wo rëër wo piny. Yok kɔn ka ke kɔn ke dɔm. Okay, ke raan ba, dhaman lɔk dɔm kënë. Dhaman lɔk dɔm ke, ke raan ba cɔl tueŋ. Abuna, lɔ̈ŋ bï looi, ku bï kek jɔ temic. Happy gift. Nhialic kenë yïn, cuk röt.